Azul fell-awen, ansuf yis-wen à la chaîne Sisi. Ass-agi ad xedmeɣ les crêpes, gratin de crêpes au poulet. Ad zwireɣ di les crêpes. Ad teḥwiǧemt nnefṣ litr uyefk, snat tmellalin, 50 gram n wudi, ifelfel aberkan, cwiṭ n lemleḥ, yakk 225 gram n lfarina. Aql-i uqmeɣ daki deg mixeur nnefṣ litr uyefk, ad as-rẓeɣ timellalin. Snat tmellalin, ad uqmeɣ lemleḥ-nni d ifelfel, ad rnuɣ udi, 50 gram n wudi, ad rnuɣ lfarina. Akka. Ad t-ɣummeɣ, ad miksiɣ kullec. Atan tura mi t-miksiɣ, aql-i kkseɣ-t-id ɣer daki, ilaq ad yestafu kra n ddqayeq, waḥed 5 ar 10 n ddqayeq. Atan, twalamt amek i gant les crêpes liquides. Voilà. Tura ad d-ssewweɣ la sauce rouge. Ad tuqmeḍ cwiṭ n zzit, cwiṭ n ticcert. Teddmeḍ ṭumaṭic n tebwaṭ, ad teddmeḍ yiwet n tejɣiḍt tamecṭuḥt. Mačči aṭas. Ad tt-sseqliɣ akka. Ad as-ternuḍ arḍel n ṭumaṭic, ad tseqcreḍ, ad tebḍuḍ akkaki des petits dés, imurṣuyen imecṭuḥen. Akka. Ad s-ternuḍ tijɣelt tamecṭuḥt n sskeṛ, cwiṭ n lemleḥ, cwiṭ ifelfel aberkan. Sskeṛ bac ad s-ikkes l'acidité-nni yesɛa ṭumaṭic. Akka tura ad teǧǧeḍ ad teww. Akka. Ad teǧǧeḍ ur s-trennuḍ ara aman. Ad teww akka à petit feu kan, ama tewwa ṭumaṭic, teḍleq-d s aman ṭumaṭic. Ad d-nuɣal ɣur-s mbeɛd. Tura mi ǧǧiɣ ṭumaṭic ad tewwa, ad d-uqmeɣ cwiṭ n zzit, ad d-qliɣ tibṣelt. Akka. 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 Tagi d la farce les crêpes s uyaziḍ. Tiswid akka, tebṣelt akka, teqli cwiṭ. Akka. Cwiṭ lemleḥ. Cwiṭ ifelfel aberkan. Ad s-d-rnuɣ ayaziḍ-nni gezmeɣ en petits morceaux. 200, 250 grammes deg idmaren n uyaziḍ amellal-nni. Ad t-gezmeḍ en petits morceaux. Ad t-id-tessewweḍ tura d lebṣel-agi akka. Tura mi yewwa uyaziḍ-nni d lebṣel, atni, ad tesmireḍ ɣer-s, ad tessuqmeḍ afermaǧ râpé. Akka. Akka. Ad ternuḍ ad trapiḍ tlata n tmellalin, akka. Ad tent-trapiḍ neɣ ad tent-tgezmeḍ cwiṭ cwiṭ. Akka. Tagi d la farce les crêpes. Akka. Ad ternuḍ cwiṭaḥ n noix de muscade, isem-is akken tura s taɛrabt, ǧuz ṭṭayeb-nni, s taɛrabt i s-qqaren akka. Ad txelḍeḍ yakk akka, akka kullec. Voilà. S tagi ad neččar les crêpes tura. Akka afermaǧ, timellalin. Ad nesseww tura les crêpes. Ma d tagi d la sauce tomate. Attan tewwa, attan. Ur tt-ǧǧiɣ ara ma tekkaw yakk. Ad s-rnuɣ cwiṭ meɛdnus. Akka. Akka. Attan tewwa tagi. Tura nruḥ ad d-ssewweɣ les crêpes. Tura ad nesseww les crêpes. Ad terremt une crêpière, akka. Dehni-tt cwiṭ, tili teḥma. Ad tɛemremt, ur tettaweḍ ara ad teflut. Akka, ad txaḍ cwiṭ. Akka, ad tesselḥumt yakk, akka. Akka, ad teǧǧemt ad teww tura. Afurnu ur yettili ara yejhed, moyen kan, akka kan, ad s-tneqseḍ cwiṭ bac ad teww s leɛqel. Teẓramt la crêpière ur la tessenṭaḍ ara. Attan tettettimt akka. Ur ttaṭṭimt ara di tiwwit, sehlent. Xaṭer rqiqit. Xus cwiṭ. Ssalmemt cwiṭ. Ma tewwa ad uɣaleɣ ɣur-kent. Atan twalamt amek i tewwa lǧiha-yaki. Attan lǧiha nniḍen daɣen tewwa. Ad tt-id-nekkes. Ad kent-d-rnuɣ yiwet. Atta. Akka. Attan tura tewwa, ad tt-ttiɣ. Ad tt-neǧǧ ad teww si lǧiha-yagi. Attan tura tewwa tagi daɣen. Tura ad tent-id-kemmleɣ yakk, ad d-uɣaleɣ ɣur-kent. Atan tura ruḥeɣ ad tent-ččareɣ, les crêpes-inna. Ad ddmeɣ d'abord la sauce tomate-nni, tt-ssuɣ di sniwa. Tessuḍ yakk akka. Ad rnuɣ tura ad farsiɣ, ad ččareɣ yiwet yiwet, srusuɣ-tt di sniwa. Ad teddmemt akka yiwet la crêpe, attan twalamt, akka. Yiwet n tejɣelt la farce-nni, nuqem. Ad telliḍ yakk akka. Ad tezziḍ akka, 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 akka. Wa tesserseḍ di sniwa-yagi n ṭumaṭic, akka. Atta, twalamt? Akka, ad d-rnuɣ tayeḍ. Akka. Teddmeḍ tijɣelt la farce, telliḍ akka. Tezziḍ akka. Tetterseḍ daɣen akka. Tetterseḍ ta ɣer ta. Atan tura ččureɣ-tent irkel. Anti. Atan zdaxel la sauce-nni. Tura ad zuzreɣ afermaǧ. Akka. Ad tent-rreɣ ɣer lfur. Atan yeḥma à 180 degrés. Akka. Akka. Ad tzuzreḍ cwiṭaḥ uzemmur daɣen akkaki. Azemmur, ad teǧǧeḍ, ad as-tbeddleḍ aman waḥed tlata iberdan neɣ rebɛa. Akka. Anti tura les crêpes salées farcies au poulet. Akka. Ad tent-rreɣ tura ɣer lfur. Ma wwant ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura wwant les crêpes-agi farcies. Ad kent-ddmeɣ yiwet. Ad twalimt. De toute façon, atan sauce tomate ad tt-nkessar akka. De toute façon, ma yella tusa-kent-id tekkaw sufella, tzemremt ad s-ternumt une crème béchamel neɣ une crème au fromage. Atta, atan lliɣ-tt-id. Ad tili une sauce tomate ukessar. Voilà. Une crème béchamel sufella, neɣ une crème au fromage. Akken i kent-ihwa. Ma yella teɛǧeb-ikent akkaki, attan akka. Ma teɛǧeb-ikent la vidéo, uqmemt-iyi j'aime, abonnimt à la chaîne Sisi. Ǧǧiɣ-kent di lehna d talwit. Ṣaḥa fṭurkum, ar tufat. Tanemmirt-nwen.